DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, 10:37 in the morning. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silverine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya to kung pong aldaw na inin Miyerkules. Set sa 26, mga tugang sa bulan kan Agosto 2026. Ilang tumbling na lang na masirip na si amigo mong Jose. Mangaraling na si Jose Marichan. Ilang tumbling na lang. Alright, mga tuga ko po ang sinulingkod, Mardila dahil ibasa dito sa nabirotian. Medyo halipot lang iriban ang tangon yan. Miyerkules po. Pag Miyerkules, pag alas 11, papasok ang ating friendship from Bicol University Extension Management Service para po sa ng programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Mamaya po yan 11 to 12. Every Wednesday po yan. Tagariba sina Professor Sec de Matera at si Dr. Edgar Barameda. Siyempre, mga tugang, mag-restore kita kung mga pangyayari sa palibot. Kasarabay siyempre dyan ang bulos ka mga impormasyon na magaling sa luwas. Nangayon po dyan ang tuyang Mega Force Patrol Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nazarita dyan po sa 3rd District. Si Paring Jomar Bien dyan sa 1st District. Naman si Partner Al sa City Hall. Kapitolyo Provincial si Karen Ala. Yaon si Baby Angel Mustasa sa Regional Center Site. Asin sa Legazpi 4th District. Mantang si Joseph James Bino. Uto po duman sa Daraga area. Siyempre sa mobile. Yaon po dyan as tuyang mata ng DCGB sa kalsada. Henry the Boy Mata. Ang tuya pong piloto. Bantang digdi sa lado technical. Mga tugang kasabay niya to si Ronald Baldo. Yaon man si EJ Bremen sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Kasabay po si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, yaon dyan sina Jenny Balyaran at saka si Shara Meliron. Nagpa-excuse si Nicole na may event na po ngunyan duman sa Bakakay. Nagpo na kasud maso Karagomoy Festival para sa kapistahan po dyan sa Bakakay Albay.
So, duman sa mga kababayan po niya itong istorya kita ang mga pangyayari sa palibot. Good morning kay Mading Corabal Oro na kantabay. Sila naman kay Padingdan, si Ringman, si Gerald Aranya. At kasi Ate Sally dyan po sa LA Drive, Gugun, Legazpi. Kuya Bob Gandano sa San Lorenzo, Tabaco City. Lauman si Bing Benbore sa Malilipot. Si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Sir Amigo King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Good morning po sa kabosa na kantabay. Dyan po sa Pilar Sosoco niya po dyan si Brad Miles Samar. As in sa mga pagriba tapos sa Kabalikat Civicom. Good morning. Good morning po sa kabos na mga opisyalis kang barangay. Good morning po tabi. Ayan po pizza 26 na kunyan di kunan filing ay sa pizza 28 di 33 dias na sana. Ha? 33 days bago po ang filing kan COC para duman sa mga makarandidato sa barangay asin sanggunian kabataan elections. Pero there are movements mga tugang sa Kongreso ng Pilipinas both from the upper and lower chamber. Kamara de Representantes pagkatapos sa Senado. Sa Senado, mga tugang, after na maipasar kasudma sa pagtiripo ninda sa sarong Senate hearing o committee hearing, ngunyan ibinusul na mga tugang ni Senador Chis Escudero sa Senado sa plenaryo. Ito po na sa iyang panukalang batas o propestong ley, yung bill na nag-fix kang term mga tugang kan mga barangay officials tapos kan sangguni ang kabataan. And then pagsibog kan election from November 2 to ang unyang pong 2026 to second Monday mga tugang of November sa 2028. So yan yan po so mga bills na naka-file. Siring man duman sa Kamara, iyo man pasado man sa committee, same kunyan man fixing the term to 5 years pagkatapos Oktaba sa eleksyon mga tugang sa November second Monday kang November 2028. Okay. So yan po tabi din. Sabi duman mga tugang sa pagtukar sa plenaryo mga tugang may kamauta na gibon po na 5 taon ang sarong termino kan barangay asin sangguniang kabataan opisyal. Asin ang pagpaoktaba kan barangay asin SK election na nakatalaan sa maabot po ng November 2. Inendorso kan Senate Committee on Local Government asin pirmado po ng 16 na senador ang committee report na isinulong mga tugang ni Senador Chis Escudero. So, sa sponsorship speech kan senador para sa Senate Bill 2387, sinabi po ni Escudero na sigun mismo ini sa stakeholders na sabi, pinakang angay ngaya iyo po ang 5 taon para sa pagserbi o sa termino kang barangay as in SK officials kaysa sa presenteng 4 na taon. Yan. And pinagalambitan mga tugang naan mga barangay sin SK officials iyo ngayon mga planners, implementers o nagpapautob mga tugang, nag-implementar kan asin mga first responders, mga peacekeepers, mga conciliators, asin frontline service providers sa mga komunidad. So yan, ang sabi pa ni Escudero, bako ngayon ang primera bes na gibong 5 taon ang termino kan barangay officials dahil naging 5 taon na po ini base po sa Republic Act 6653
kan Mayo 6, 1988. Tapos kang Republic Act 8524 na naging lay naman kan Pebrero 14, 1998. Wow. Ano din si partner ka naging kagawad ni kumpirang termino pa sa iya. Di ba? Yun po yan ang latest, mga tugang, nasa plenaryo na. Sumadeliberar na po duman sa mga senador, sa mga pro, sa mga kontra, magbabaralitaktakan sina duman mga tugang kung ano ba, tapos maburutuhan. Kung ano pa maging resulta kayan, mga tugang, iyo yan kung makapasar, maghahalat mga tugang kang bersyon kang kamera. Minsan may nangyayari na i-adaptar na sana kan sarong chamber kung anong naipasar kan na kang inot. Halimbawa, araw kayo ni parehong fixing the term for 5 years. Tapos pag-uktaba ng eleksyon, parehong pizza. More often than not, baka i-adaptar. Kung rin dyan mainot sa diwa. Nagkaroon nagkakararira baga. Nagkaroon nagkakarera na bago na kuya, ano yan, dahil maglawas ang eleksyon ngayon niya na 2026. So, yun po ang magiging sistema. Mantang si Attorney Mac, Attorney Makalintal, nakaready na mga tugang so sa iyang petisyon na isusumitir sa Korte Suprema, makaagna sa nadakan numero. Numero na sana. Ano ibabugtak niya? Para po dyan mga tugang sa mga lakdang na ulangon kung ano man ang mga ipapasar kan sa tuya pong kongreso as in kumpirmang kang presidente ang manungod po dyan sa barangay as in SK election. Hanggat na po na bagong na ipapasar, prepara, diretso lang kita sa pagpreparar. No? September 28 ang filing. So ngunyan may mga pigigiribo na po ng mga pre-COC seminar, pre-COC filing seminar. Ang mga lokal na gobyerno, as in ang COMELEC, magarating din ka mga tanganing masabutan po nito, as in ay kumumata lang sa pag-file. Yo, dahil man malawos ko niyan, at least may karaman na kamo. Pero kung malawos man, at least ready na kamo. Yo, okay, sige po, dagdagan na rin story, halip po dyan sa luwas. Partner Mario nasa linya, partner, good morning, please come in. Salamat, partner. Tama ka mananggad. Panahon may keto. 5 years, 5 years. Sabi ko na. Nga tapos naging nag-ano pa ano ba gata? Tigparehas duman sa termino kang mga local officials na 3 years. Siguro. Kaya nagpasar naman ibatas. Inali itong so 1988 mo so 1998 sinalidahan ginibong tulo. Ngunyan, ginibo naman ka nakaaging 2020, ginibo naman na 5. I mean, 4. Ngunyan, ginibo naman na 5. Iyo, panahon may 5 yan, 5. Yan. Okay, sige. Anyway, partner, sa informasyon, may formal ng reklamo. Napig paabot sa Sanggunian Palunsod manungod sa mga illegal parking, particular dyan sa Purok 10A kan Barangay 1 EMS Barrio, Legazpi. Ini ang nakaabot na informasyon sa Sangguniang Palunsod sa paagi kan complainant na certain Antonio Nedea Castrense Jr. na ipiga paabot sa opisina kan alkalde kay Mayor Siam Ismail. O yan, ang ginibo man na lakdang kan Office of the Mayor sa paagi man ni City Administrator Madam Grace Bachelier, ipig-refer na ini sa Sanggunian Palunsod para matawanin aksyon. Dahil sa reklamo, pigahaga digdi, ang atensyon kan gobyerno lokal, lalong-lalo na ang mga law enforcers, nangaranan digdi si Sir Octavio Rivero, ang in charge kan Public Safety Office, na pig-aanapan o pig-iidawan ni na aksyon manungod sa illegal parking dyan sa IMS Barrio.
Susog sa initial na informasyon, kadakol daw perming mga nakaparadang mga motorsiklo lalo na, as in iba pang klase ng behikulo, and minsan igwampa din mga barriers dyan na nakakaulang na talaga sa gilid kan at tinampo. At bagay na ini, ipinagdulok na sa pagi ni nagkusugbuot kan sarong residente na nagpaabot na ng reklamo sa Sangguniang Palunsod asin kunyan iyaon naman iya nakasalang na para pag-adalan kan Sanggunian particular sa Committee on Public Utility plus Public Safety and iba pang komitiba na concerned digdi sa barangay para ini maaksyonan. Dahil na nanggad na pakiulo ng garo kang barangay, adi? Dahil na gayon, kuhan na, uyam na gayon so ibang residente dahil mga aksyon ang barangay. Pinaabot na sa alkalde. And siyempre sa alkalde, pinag-refer naman ng Sanggunian para ipasa na naman sa proper enforcement team na iyon magreparo kay ni. Ayun, bata, difícil magaro ikaralam ito duman. Depende na kayo. No? Siyempre si Randy, pwedeng may nakulang role naman digdi. Tao digdi ba gawin yan? Kansar, bago ako nagtukaw digdi, o dyan sa bita noon, going ang clamping. Yung additional na trabaho na naman hindi kay Primong Andy. Kaya baga si Primong Andy ang problema diyang partner, ang problema diyang partner, kung sufficiente ang clamp kan syudad. Ilingan ta kung ano ang mangyayari ka ni. Basta at least ngunyan, yaw na iyan sa poder kan Sanggunian Palunsod. Ayun, okay. Iyan partner, ang informasyon pag-ilaray sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Good morning kay Jay Balisoro. Siringman kay Don Miguel C. Olivera. Good morning, boss. Siringman si Marites Hanapin Belica. Good morning, Sir Mar. Oy, mga ka-friendship, tabi, may mga may sadiring bihikulo. Hanap nagkiparadahan. Dahil hindi makaulang sa tinambo. Iyan pong tinambo. Bako man talaga yan yung paradahan. Di ba? Baliwanag mang bagay yan. Ngani po na magkabirise ang pag-aragi dyan. Taminsan mananggad, kung nyaong ka duman sa puro, dahi ka na makalaog ta. Natapaan na. O kaya naman naong ka sa laog, dahi ka makaluwas ta, natapaan na. Taginibo ng parkingan mga tugang so mga tinampo, gilid kan tinampo. So, despite yan kan mga programa kan DILG managod sa clearing na pinagdeligar sa mga barangay, pero di yata kinakaya Kaya sinakat na po mga tugang sa Sanggunian o kaya sa munisipyo o sa City Hall kay Mayor Isam, and dineligar naman ni Mayor Isam sa Sanggunian kamo ng bala ngayon kay ni. Anong dapat nag-ribon? Review ng mga ordinances. No? And then yan, mga tugang, i-enforce talaga yung tama. Kasi sabi nga ni Kayam, before you buy a motor vehicle, tama na, isipin mo muna kung may paradahan ka. Yung nga kasi kasama, so paradahan mo bago bumakal bihikulo. Tangon niyang paano, madali na sa nabagay ka makakuha kay bihikulo. Basta igwa kang pang down payment nal. As in, pang mensual ka, automatic, igwa na. Ikaw nga na mag-down ka sana, bit-bit mo na pa uli. Di ba? Yung problema, pag nauna, yan, kung saan na ipaparada, dyan na po ang problema natin. Okay? So yan, ang mga dapat sigurong gibon, anong pwedeng lay, ordinansa, may amindaramba o may enhance na ordinance, that's just to make sure na yan po na mga tinampo, dapat belong agyan na sinday talaga pwedeng pagparadahan. Or baka yung barangay naman, may igwa dyan may sadiring lote. Para kailangan na paradanin dito, malinig ka mo dyan. Depende man sa istoryahan, baga. Kaysa makaulang, kung maklam ka pa, magkakaproblema ka pa, magawad ka kanggura, yan? 1.5 o 3,000? Di ko lang po sure, no? Dahil na magpasaway, magsumitir na sana. Ayaw, paano tabi? Ako iskiyado na, mga tugang, dito po sa programa. Thank you for giving us company. God bless the Philippines.